Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando ar raglen arbennig iawn yng nghyfres Yr Hen Iaith, sef podlediad lle mae yna Americanwr o Ohio, a mae'n gwisgo crys T made in Ohio, yn cyflwyno rwy'n o Ynys Môn i gyfoeth llenyddiaeth i iaith y hun. A mae hon yn bennod arbennig, Jerry, oherwydd ein bod ni yn Ohio yn recordio'r podlediad Cymraeg byw cynta erioed i gael ei recordio yng Ngolgedd America, fyswn i'n dweud. Un o flaen cynulleidfa fyw yma yng Ngynhadledd. Wel, ddim yn siŵr os dyn nhw'n fyw, achos... not just them. Ngynhadledd NAASWCH, den Rio Grande, yn Brifysgol Rio Grande, yn neu ddwyrain Ohio. Rhyw 2 awr a hanner i'r dwyrain o lle gysifa fy ngeni efo Megi. A dweud y gwir, o'n i'n freintiedig iawn, achos nes i gael taith draw yma gen Jerry Hunter ar ôl swpera yn agos iawn i lle mae J.D. Vance efo'i dydd. Mi ddaru Jerry fy ngyrru i drwy faes drefi Cincinnati o flwyno fi i fro i febyd. Yr holl ffordd yma i Jackson a Gellia County, lle yna lawr iawn o Gymru o Geredigion wedi ymsefydlu. A hefyd, un o pethau sydd wedi'n haro i'n... Wel, mae'n annisgwyl iawn i fi gymaint o ôl Cymreig a pa mor falch ydy'r gymuned hon yn y cysylltiad efo Cymru. Mae o'n eitha bizar yn yr ystyr a ddreigia coch ar bob un arwydd stryd yn y pentre. Rai siaradwyr Cymraeg sy'n byw yma o hyd yn y gynulleidfa heddiw hefyd. Diolch am ddod. Jerry, beth da ni'n mynd i wneud? Reit se, wel, os ydyn ni'n cofio bennod ddiwethaf i'w recordio, mi oedden ni'n trafod Goronwy Owen, y bardd mawr o Ynys Môn. Un o feirdd Cymraeg pwysig y fe 9th ganrif, yn wedig o ran y canu caeth traddodiad o'r lle. Ac dwi'n cofio i ni grybwyll i fod o tuedwyddi oes wedi ymfudo i Ngolgedd America, i Virginia, cyn yr Unol Daleithiau, i Virginia oedd yn drefedigaeth Brydeinig. Mi ddath o i fod yn athro Lladin yn ngholeg William and Mary, oedd o'n ddyn anes tywallt ac yn dipyn o feddwyn, felly mi gollodd ei swydd. Ond brododd weddw o Saesnes yn Virginia ac felly etifeddu planhigfa tobacco yng nghefn gwlad Virginia. A oedd yn berchen ar 4 o gydweithio a dy farwolaeth. Ond oedd o ddim yn sgwennu llawer o farddoniaeth Gymraeg. Mae yna un eithriad na'n i drafod nes ymlaen. Ond dwi'n cofio chdi dweud bod o ddim wedi cael cyfle i siarad Cymraeg am gyfnod. 10 mlynedd. 10 mlynedd. Yn union. Un o'r beirdd mawr Cymraeg. Yn union. Felly gan fod ni wedi dechrau trafod Goronwy Owen, a diolch, mae coffi yn cyrraedd Richard fel yma de, un efo, oedd holl ffordd o Gymru, diolch Cynan. Ac felly gan fod ni wedi dechrau trafod Goronwy Owen a ffaith i fod wedi gorffen i oes fy yma yng Ngolgedd America, dyn ni am drafod hanes cynnar, wel, unwynau Cymru ac America ond yn benodol llenyddiaeth Gymraeg gafodd i hysgrifennu yn yr Americas neu yn America, lle de. So hyd yma, da ni wedi cael llenyddiaeth Gymraeg a sgwenwyd yn yr Eidal gan Gatholigion oedd wedi ffoi o Gymru yn yr 11 bymtheg. Yn yr 11 bymtheg. A rwan, da ni'n cael llenyddiaeth a sgwenwyd yn Gymraeg yn America. Felly mae llenyddiaeth Gymraeg yn troi'n draddodiad llenyddol traws-Atlantic mewn ffordd. Ond edrych efo rhywbeth rhai crybwyll ar ddechrau, achos pan ddech chi'n sôn am Gymru America, mae pobl eisiau gwybod am Madog, de. Tywysog canoloesol a hwylio dros y môr i fod a darganfod mewn dyfynodau America. A mae bwysig pwysleisio mae chwedl llwyr oedd stori Madog. Yn siŵr, Jerry? Dwi'n hollol siŵr. Mi gafodd stori Madog i dyfeisio yn yr 11 gan John Dee, oedd yn gwasanaethu Frenhines Elizabeth y gynta, fel propaganda i roi hawl i Frenhines Lloegr ar Ogledd America rhagor y Sbaenwyr a Portuguese oedd wedi dechrau meddiannu tiroedd yn America yn gynharach. Felly mi oedd o'n tyrchu mewn llawysgrifodd John Dee o dras Gymraeg, o bosib yn dras Gymraeg, ac mi sgwennodd. Felly, yn ei ddall y dyfyniad, ddwy'n efo ac yn Saesneg posh, ond fi ddim. Title Royal John Dee, sgwennodd o yn y flwyddyn 1580, The Lord Madog, son to Owen Gwynedd, Prince of North Wales,
led a colony inhabited in territory of Florida or thereabouts. A wedyn ni gweld... O thereabouts. Florida, Ohio... Mae'n America, dyna sy'n bwysig. Yn union. Ond propaganda, ffuglen, celwydd, chwedl y bynnag lly. Ond mae stori Madog di parhau yn bobl. A'r pwrpas gwleidyddol oedd i ddweud, oedd ni yma i prydeinwyr yn ystod yma yna gyntaf. Mae so law, mi fysa'r Cymru, ar ddwy ochr y môr, Cymru yn ei Americanwyr Cymraeg, fel mae'n America, a Cymru yn ôl yng Nghymru, yn meddiannu'r chwedl ac yn ymfalchio yn ddi. Ni nath ar ganfod America. A hefyd, yn gweld y stori fel rhyw bont gyfeillgar rhwng y Cymru a'r brodorion Americanaidd o rhywbeth o felly. Mae'n hanes hir i hynna. Ond ambell waith mewn darlith, dwi wedi bod yn trafod pethau ac rhywun yn codi, gofyn cwestiwn y Madog, a dwi'n dweud o'na, mae'n drwg yn ei ffuglen ydi o celwydd. Mae'n flin weithio da, mae pobl yn licio chi chwali i bethau. Be bynnag, na ni ddod â pethau go iawn. Felly, y testyn llenyddol Cymraeg cynhara, dwi'n gwybod amdano fo, gafod i sgwennu yma. Mae'n cwbl o gerddi, mae'n cwbl o gerddi Cymraeg gafod i sgwennu yn yr Americas mewn ffordd. O'r America, a De America, a Caribi hefyd. Mae'n gywydd, un o'r hein fysur y caeth, gan William Middleton, oedd yn Gapten Llong. Da ni wedi siarad amdano fo ar rhywbeth neu gyfer. Oedd yn Gapten Llong, ac oedd o'n fardd, mi gyhoeddodd ramadeg barfo, defnyddio technoleg newydd y wasg argraffu natho i gyhoeddi y math o beth oedd yn gaeth i lawysgrifau'r athrawon barfo, ond oedd Gapten Llong. Ac tra oedd o ar ei long yn y Caribi, nath o nifer o beth, nath o gyfieithu'r salmau i'r Gymraeg yn y Caribi, de? Fel ydych chi'n neud, pan ydych chi'n Gapten Llong efo lot o amser o ddwylo yn y Caribi. A hefyd mi sgwrdd o gywydd. Cywydd yn gyrru'r dolffin. Mae'n hen draddodiad, ti'n cofio cywydd llatau. Y fechan oes Dafydd ap Gwilym yn yr oesau canol, so Dafydd ap Gwilym yn dychmygu danfon negesydd, dyna yw llatau, negesydd serch. Mae'n cyfarch a deryn ar rhyw fath, anifael, carw, weithiau, y gwynt neu'r lleiad neu rhywbeth, a mae'n deud wrth y negesydd yma i fynd y neges at ei geriad o. Right? Wel, to be, o'n i'n rhedeg bore yma just tu allan i'r adeilad hon, a nes i weld dyfrgu. So, fos o'n i'n danfon llatau fel dyfrgu. Dwi'n meddwl mae groundhog o ddo, fe hun. Ti'n mynd gwlad arall, neu musgrat. Oedd o'n edrych fel dyfrgu i fi. Ac so, ti eisiau danfon dyfrgu yn llatau? Wel, wrth i amser fynd hebio, ar ôl yr oesau canol yn yr 1915 ac yn y blaen, mi oedd beirdd weithio yn addasu y cywydd llatau, nid i gyfarch cariad, ond cyfaill, ffrind neu berthynas. Felly, tra oedd William Middleton ar ei long yn y Caribi, mi gyfansoddodd gywydd llatau i iri'r dolffin, yn genad, yn negesydd, at i gefndir o Thomas Wyn o Ddyffryn Aled. A mae'n gywydd hyfryd, a mae'n disgrifio'r dolffin, a mae'n roed y neges iddo fo, mae'n dweud, jyst rai falle ni'n cwbled, dwaid fy mod yn rhodial, fy mod yn teithio, dwaid fy mod yn rhodial, dra mawr drin rhyd y môr draw ac yn bethau felly. Felly na fo, hywydd Cymraeg o'r 1915 gafodd ei sgwennu in America, yn y Caribi. Reit, dyn ni'n gweld, mae'n troi'n ffrwd draws Atlantic yn da, mae'n y bethau wrth gwrs yn cael ei sgwennu yn Gymraeg yng Nghymru am America. Wyt ti'n cofio be oedd testyn Pennod ola cyfres 2 Yr Hen Iaith? Wrth gwrs, Theophilus Evans. Dyn eich prif oesoedd. Bach o broc, jet lag yna fo, chwarae teg. Theophilus Evans, drwyth y prif oesoedd, a'r arograffiad gafodd ei gyhoeddi yn y flwyddyn 1740. Hyn o'r bwysig, yn y bon, llyfr hanes oedd yn ailweithio Brit y Brenhinedd, yr hen draddodiad canoloesol, yn chroniclo yr hen frenhinoedd arwrol gan gynnwys y Brenin Arthur, ond dechrau efo Britis, y cynta ohonyn nhw ac yn y blaen. Ac mi nath Theophilus Evans ailweithio'r traddodiad a gwneud o'n hynod ddarllenadwy, bron o rhyw fath o proto-nofel bron de. Oedd o'n bestseller Cymraeg am 2 ganrif yn hynod ddylanwadol. Ond mae o'n sôn eich mae'n trio gliro sydd nath Britis dŵad ar ôl cwymp Caerdroea yn ôl y chwedl i Brydain, ac oedd yna rhyw gewri yn byw yna, nath o trechu'r cewri, wedyn rhyw bobl eraill, nath nhw
ymgymysgu a chreu cenedl newydd. A mae'n trio gliro hyn, a mae'n defnyddio enghraifft Madog a Brodor yn America. Felly roedd y fyniad o drych y prif oesoedd, canis British ei bobl a ymgymysgodd ar hen drigolion i greu cenedl yr hen Frytaniaid y Cymru, lle. Yr un funud. Ac y darfu Madog ab Owain Gwynedd ymgymysgu y phobl America. So, dyn ni'n gweld rhyw llenyddiaeth Gymraeg draws Atlantic mewn ffordd felly. Wan ta, mae'n yn gyffroes wan. Y llyfr Cymraeg cynta a gyhoeddwyd yn America erioed. Dwi'n mynd i ddweud bod o gan grynwyr. Achos ti wedi clywed. Jyst dwi'n gwybod bod na grynwyr wedi... Na, dwi'n gwybod bod na grynwyr wedi dod draw o fel Dolgama, a bod nhaid yn grynwyr ac yn gasgleithio brag, felly, a dyna sy'n dwi'n gwybod yna. Yn gywir. Na ti. Anerch i'r Cymru. Mae'n siomedig iawn o'n bod fi'n gwybod. Mae lot o ffrechlan yn dibynnu o ffaith bod ydym yn gwybod dim byd. Ond na fo, chwarae teg, da iawn. Anerch i'r Cymru gan Ellis Pyw. Cynwr yn y gymuned honno o Goronwy Cymraeg yn Pennsylvania o gwmpas Philadelphia. Mi oedd o newydd farw, ond nath nifer o'r crynwyr Cymraeg eraill yn gasglu i gyhoeddi'r llyfr. Felly mi gyhoeddwyd y llyfr crefyddol iawn, mi gyhoeddwyd y llyfr Cymraeg hwn yn Pennsylvania, yn Philadelphia, yn y flwyddyn 1721. Felly dros hanner canrif cyn yr Unol Daleithiau ddod yn wlad, mi oedd yna lyfrau Cymraeg yn cael ei gyhoeddi yng Ngolgedd America. Sy'n rhyfeddol, dydi? Dros 300 mlynedd yn ôl. Mae'n rhyfeddol, dydi? A wedyn, felly, dyfyniad cynta dwi eisiau ti darllen, yw cyflwyniad Ellis Pyw i'w lyfr, de. A dim yn llyfr cyffroesio, mae'n llyfr crefyddol, mae'n ailathor o'r straeon Beiblaidd, ond mae'n bwysig o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg Americanaidd. So Ellis Pyw, anerch i'r Cymru yw galw oddi wrth y llawer o bethau at yr un peth angenrheidiol mwyn cadwedigaeth eu heneidiau. Ie, wedyn gyda, jyst rhyw blas i ni o'r dechrau. Yn y dechreuad, fe a greawdd Duw bob peth wrth ei fodd ei hunan, a dyn ar ei ddelw ei hun, uwchlaw yr holl graduriaid mewn cyflwr pur, yn gymwys i wasanaethu ac i anrhydeddu ei greawdwr. Ond y sarth, yr ysbryd cyfrwys geliniaethol, a dwyllodd efa, a hi a welodd fod y ffrwyth gwaharddiedig yn beth dymunol, felly adda ac efa a dorasant y gorchymyn trwy ufuddhau i'r un drwg ac anufuddhau ddiw, yno pechod a llygrediggaeth a gymerodd afal ar ddynol ryw, ond ei tad trigarog am welodd hwy gydag awel y dydd i'w ceryddu ac i'w ymgyrchu. Felly ddim yn reiddio iawn, mae'n elfed dechrau... Gwirioneddau oesol. Ond dyna fo, mae'n llyfr eitha maith. Ond i fi, un o'r pethau mwyaf diddorol o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg yw'r rhagymadrodd. Nid achos mae'n wedi cael ei sgwennu mewn rhyddiaeth wych, ond oherwydd o'r hyn mae'n i enghreifftiol mewn ffordd. Achos mi oedd yr awdur Ellis Pyw wedi marw a nath nifer o'r crynwyr Cymraeg eraill ffurfio pwyllgor i'w cyhoeddi. Felly, nesaf eisiau just darllen cwbl o ddyfyniadau o'r rhagymadrodd o'r llyfr. 1. Y cyfarfod misal yng Ngwynedd yn Sir Philadelphia ym Pennsylvania. Gwynedd da, de. Sir Philadelphia ym Pennsylvania. O blegyd ein cyfaill Ellis Pyw, awdur y traethawd sydd yn canlyn. Ie, union. Mwy, neu ti'n... Eisiau darllen chydig bach o'r elfen. Da, yr arglwydd o'i fawr drigaredd a agorodd rhyw fesur ar ein golygon i weled y gwagedd a'r oferedd o'r oeddym yn ei ddilyn. Ac yn yr un amser hynny mewn dychryn am ein heneidia yn ceisio ymbalfalu am y ffordd i rygnu bod Duw. Efo, felly. Ond wedyn, ar ddwy'r rhagymadrodd, mae'r holl aelodau'r pwyllgor yma o grynwyr Gymraeg yn Philadelphia yn arwyddo fo, mae'r enwau gyd yna. Ffantastig. John Hugh, David Meredydd, Edward Folk, Thomas Evan, John Humphrey, Robert Evan, Edward Robert, Owen Evan, Hugh Griffiths, Cadwal Adar Evan, Meredydd, David, ac yn y blaen, Thomas Pyw, Evan Evans, Roland Ellis. Ac i fi mae'n hynod o weddol cawl, achos
mae'n dangos bod yna gymuned ar y waith, a cymuned sydd yn boeni a phethau llenyddol mewn ffordd. Felly, rydyn ni'n gallu gweld olion y gweithgaredd yma fel rhyw gymuned lenydd o cymuned o ddarllenwyr Cymraeg oedd yn gweithio i gyhoeddi llyfr Cymraeg. Felly mae hynna wyddorol. I'r Gwynedd. Yr union. Yn rhyfeddol. Hollol. Na, Gwynedd yn... Gwynedd yn... Mae'n sawl lle ar y Gwynedd o gwmpas y lle. Ond be bynnag, wedyn, so, gyhoeddwyd y llyfr hwnnw yn Philadelphia yn y flwyddyn 1721, gwta, wel, 9 mlynedd yn ddiweddarach, gyhoeddwyd ail lyfr Cymraeg gan fydyddiwr, Abel Morgan, cyd-gordiad egwyddorol o'r ysgrythura, gyhoeddwyd y llyfr hwnnw yn Philadelphia unwaith eto yn y flwyddyn 1730. A wedyn mi gyhoeddwyd rai eraill y fian wedyn. Ond beth sy'n ddiddorol am y llyfr hwnnw, y llyfr Cymraeg gan fydyddiwr gyhoeddwyd i Philadelphia, oedd pwy oedd yr argraffydd, ond jobbing printer ifanc o'r enw Benjamin Franklin. Fysa'n chwarae rhan bwysig iawn yn hanes Unol Daleithiau. Ac mi gyhoeddodd Benjamin Franklin bapur newydd Almaeneg am gyfnod hefyd, felly rhan o yrfa argraffu aml ieithog Benjamin Franklin. Nes ymlaen, yn un i fywyd fysa fo'n dechrau poeni am aml ieithrwydd Pennsylvania, poeni bod yr Almaeneg yn fwgythu'r y Saesneg, ond mae'n rhyw nodwydd bach eitha diddorol wrth fynd hefio. Llyfr wedyn, Philadelphia 1735, gan Griffith Hughes, myfyrdodau bycheddol ar y 4 peth diwethaf, sef angau, barn, nef ac uffern. Felly gwaith darllen ysgaf yn yr un yn os. Yn rhywbeth o bethau felly. Ond, dyma ni yn ddod nôl at ein man cychwyn ar ran y bennod yma, ffordd ni'n cydio'r pennod yn y bennod dweitha, sef Goronwy Owen. A ymfudodd i Virginia yn y 1750 ac wedyn dyma fo'n mynd i Unol Daleithiau. Felly, fel ti'n cofio, bennod dweitha, mi dderodd mewn llythyr nad oedd wedi siarad Cymraeg am rhyw 10 mlynedd. Ddim wedi siarad 10 air o Cymraeg mewn 10 mlynedd. Mewn llythyr anfonodd yn ôl at frawd Lewis Morris, achos mi oedd Goronwy Owen yn rhan o gylch Morrisio-Mon, ac mi oedd Lewis Morris, y brawd hynna o'r Morrisiaid, yn rhyw fath o fentor, rhyw fath o athro barddol i Goronwy Owen, a mi dderbyniodd Goronwy lythyr, deithiodd yr holl ffordd o Ynys Mon yn deud bod Lewis Morris di marw, felly mi sgwennodd lythyr yn ôl at un o frwdyr Lewis Morris, yn deud hynny ac yn cyflwyno mawrnad. Awdl fawrnad, iawn. Hen draddodiad Cymraeg yn marw nadi, pan mae rhywun yn marw yn sgwennu can, marw nad yn golygu crio, nadi, mawrnad, ac mae'n awdl. A dyna hyn sy'n Goronwy Owen mor bwysig o ran hanes barddoniaeth Gymraeg, yw'r ffaith mae fodd y bardd gorau o ran defnyddio'r hen fesurau caeth, yr hen fesurau canoloesol, y cywydd, yr awdl ac yn y blaen, gan arfel safon y uchel fel yr hen feirdd canoloesol. Felly, mae'n gwirion oedd Goronwy Owen eisiau bod yn enwog, oedd eisiau bod yn gyfoethog ac yn y blaen, ond mond ar ôl o farw, mi fysa fo'n cael yr enwogrwydd yna. Ond yn y ganrif wedyn, a mi fyddwn ni'n cyrraedd y ganrif nesaf, sef y bedwarydd ganrif 15 yn y gyfres hon, nes ymlaen, os biwch iach. Ac ond yn y ganrif nesaf, pan mae'r diwylliant eisteddfodol yn tyfu yng Nghymru, mi fysa awdla a chywyddau, cerddi caeth Goronwy Owen yn cael ei dala fyny fel mencnod a safon ar gyfer cystadlu'n sefyll. Felly mae'n hynod bwysig. Felly dyma awdl farwnad gan Goronwy Owen. Mae awdl yn cael ei diffinio fel cerdd hir sydd yn defnyddio cyfuniad o'r hen fesurau caeth. Felly mae'n gyfuniad o fesurau, a dwi wedi cymryd cwbl o ddyfyniadau allan, a maen nhw gyd yn englynion, ond cyn hynny, os ti eisiau darllen y cyfuniad, yn y llythyr yma, de. Dyma oedd yn y llythyr o bostwyd o Virginia i Sir Fôn. Yr awdl hon a gant o Goronwy Owen, person Llan Andreas yn Swydd Brunswick yn Virginia, yn y Ngolgedd America, lle na chlybu ac na lefarodd
heangach ddeng air o Gymraeg ers ysgwell na 10 mlynedd. Yes, Richard Morris, Brad Lewis. Dwi'n cymryd Llan Andreas ydi St. St. Andrews, mae'n Cymreigio'r enw Saesneg Americanaidd ynddo. Brunswick. Felly dyma fo yn cyflwyno yr awdl yma. Felly na ni darllen cwpl o'r englynion dwi wedi tynnu allan o'r mae'n awdl hir ynddo. Dyma'r un sy'n disgrifio y newyddion i gyrraedd. Y llythyr yn dod dros y môr yn deud bod Lewis Morris wedi marw ac i gyrraedd o'n Virginia. Cyd bai hirfaith taith o'r wlad hon, yno hyd enwynog eigion, trwsneithiwch trist newyddion, ni olydd tir, ni ladd ton. Ie, so mae'r newyddion trist, y trist newyddion yn trwsneiddio, yn neidio yn gyflym dros y tonnau, ac yn grysynu bod ton ar môr a tir yn gallu rhwystro newyddion trist, rhag. Rhag i gyrraedd o. Ond hefyd mae'r llinell gyntaf yna da, cyd bai hirfaith taith o'r wlad hon, yn dyma'n pwysleisio'r ffaith i fod o'n alltid o Gymro sy'n byw mor bell i ffwrdd o Gymru, de. Felly rhywbeth pwerus iawn am hynny. Wedyn, os eisiau darllen un arall. Mae tonnau dagrau digron i'm hwyneb am hynnaw sgar ffyddlon. Llwydais i gan golledion oer a fy'r hynt i'r fro hon. Ie, ac i'n dweud oer a fy'r hynt i'r fro hon, de. Mae'n pwysleisio aralledd y fro lle mae'n byw yn Virginia, ynddo. A'r daith oer, anodd, trist, calad ynddo, lle, de. A wedyn, yn yr englyn nesaf o'r awdl, da, mae'n englynion, un o'r olinion di hyn i gyd, ti'n gwybod yn iawn. Ac mae'n disgrifio'r ardal lle mae'n byw. Felly, fel mae gen i fardd Cymraeg yn y 19th ganrif yn disgrifio ifro fabwysiedig yn Virginia. Bro coedydd, gelltydd gwylltion, pau prifwig, pob pryfed e chryslon. Hell fro eddyll llofryddion Indiaid, eres haid arw sôn. Ie, felly mae'n hilw iawn y ffordd mae'n sôn am yr Indiaid, am y brodorion. Ond, ie, hell bro hyll. Mae bro yn enw benywaidd, felly mae'n y ffurf fenywaidd ar yr ansoddair, felly, llyfr hyll ond bro hell. Felly, bro eddyll llofryddion Indiaid, eres haid arw sôn. Union. Sori, ti'n deud yn union, dwi'n mynd allan mae'n meddwl. So mae'n byw... Ti'n fallan ni? Mae'n byw mewn bro hyll. Ie, dwi'n allan. Eddyll llofryddion. Llawn llofryddion amheus yr Indiaid. Eres haid, eres ofnadwy, haid o bobl ofnadwy arw son. Mae'n arw son amdano fo. Mae'r gynulleidfa'n falch bod fi wedi gofyn i chdi beth yna. Os gen nhw ddim syniad. O beth am y llinell gynt yna, bro coedydd. Gelltydd gwylltion. Pau prifwig. So pau, fel yn yr anthem genedlaethol. Dwi'n hoff bai, prifwig, coedwig. Coedwig anferthol, prif coedwig. Pob pryfed e chryslon. A mosquitoes yn rwch yn Virginia, mae'n ofnadwy de. Pryfed e chryslon de. Ond o bro coedydd de, a gelltydd gwylltion. A dyn ni'n gweld yn dro ar ôl tro mewn cerddi Cymraeg sgwennwyd yng Ngolgedd America yn pwysleisio'r ffaith bod y wlad yn goediog iawn. A mae'n dechrau fa yma gyda Goronwy Owen. Mae hwn yn addas gan bod ni mewn ardal goediog yma yn Ohio. Gweithio'r holl ffermydd a'r ffaith bod y Cymru wedi dod yma i ffermio gan wyau a di torri coed i greu ffermydd da tir bras i Ohio, da. Ond eto mae dal gymaint o goed fel ti'n gweld hyn. Oedd hi'n synnu'r ffordd allan echdoedd, oedd eto felly yn union. Da iawn. Felly, lle dwi'n mynd nesaf? Felly, fel ddweud i, dyn ni'n gweld rhai testyn y Cymraeg yn cael ei sgwennu a'i cyhoeddi yng Ngolgedd America. Trefedigaethau Prydeinig sy'n troi yn yr Unol Daleithiau wedyn ar ôl 1776. Ond dyn ni'n gweld yn ôl ac ymlaen yma rhwng Cymru ac America yn y pethau transatlantic. A cymeriad diddorol iawn o ran hynna yw Morgan John Rhys. Bydyddiwr, mae gen i rhywun acw sy'n sgwennu llyfr amdano fo. Morgan John Rhys. A oedd yn fydyddiwr, oedd o'n dyn, oedd o'n coleddu oes a chwildro Ffranc, chwildro America ac yn y blaen. Ac oedd yn hefyd yn arloesol iawn o ran y wasg gyfnodol Gymraeg.
pan dyn ni sy'n wasg cyfnodolion, pethau sy'n cael ei gyhoeddi yn gyson, nid llyfr, one-off llyfr, ond papurau newydd. O farn neu papurau bron. Union, hollol. Felly fodd yn gyfrifol yn benna gyda chynorthwyr am y cylchgrawn Cymraeg, gafodd ei gyhoeddi yn 1790. Lle da ni wan? Da ni'n Nghymru yn America? Wel, yn America, mi ddath o Dyn ni'n yng Nghymru a mi ddath o America. Mi fusodd o maes o law yn dod i America. Oedd gen fo uchelgais, fel nifer o Gymru, i ddod i America a creu cymuned Gymraeg newydd. Rhyw fath o utopia. Fersiwn cynnar o weledigaeth Michael D. Jones o ran o lot o Matagoniaeth ydy. Mae'n y lyfr da iawn amdano fo gan Gwyneth Williams, The Search for Beulah Land ydy. Mi oedd o am ddod i America, ond cyn dod i America yn y cylchgrawn Cymraeg oedd yn cael ei gyhoeddi yng Nghymru, mi oedd yn cyhoeddi nifer o bethau am America. Mae'n lot o ddeunydd oedd yn cael llythyrau gan bobl yn nabod America yn cyhoeddi pethau felly, oedd yn cyfieithu rai pethau Saesneg o America i'r Gymraeg, felly mae yna wedd Americanaidd eitha amlwg ar y cylchgrawn Cymraeg, ond un o fy hoff bethau, mae yw darn o ryddiaeth greadigol, ffuglen mewn ffordd, sôn am Madog eto a mae'n araith mae Madog yn ei thrafodi pan mae'r llynges ar fi'n cychwyn yn mynd i America. A mae gan awdr dien o dwi'n tybio mae Morgan John Rhys i hi'n sgwennodd o am pwywyr Ac ar ddechrau yr araith, mae'n dweud, dyma ni yn awr ar daith yn gobaith yn hwylio dros y môr. Felly mae'n cyflwyno'r freuddwyd Americanaidd yr holl gobaith A wedyn mi fysa fo ei hun yn ddod i America, ond oedd o'n dyn oes a chwildro, oedd o blaid rhyddid o bob math, rhyddid crefyddol, rhyddid i bawb, a pan ddath i America yn 1794, yr Unol Daleithiau yn Wlad Newydd, oedd o'n hynod siomedig i weld cymaint oedd caethwasiaeth wedi greiddio. A mae un lythyr Saesneg yn efo, mae'n dweud, land of freedom full of slaves, felly oedd o wedi darlithio. A mae'n rhywbeth sgwennodd o yn Baltimore yn 1794, mor anodd yw i berchnogion ceithwysion gael mynediad i dirnas nefoedd. O America bydd barod i gyfarfod y ddiw. Felly oedd o wedi siomi y deud y gwir. Ond mae'n bob math o bethau Americanaidd yn y cylchgrawn sy'n ddiddorol iawn. Felly, mewn ffordd, yr hyn dyn ni wedi drafod, neu'r pethau dyn ni wedi trafod yn y bennod hon, yw casgl o destun a ynysig Cymru ddath draw ar longa, yn anturiaethu, yn esbeilio, yn trefedigaethu, ond ar wahan i'r crynwyr yn Pennsylvania, dyna pan maen eisiau tynnu sylw at yr holl enwau ar ddiwedd yr rhagomadrodd sy'n awgrymu cymuned eisiau. Ar y cyfa, dyn ni sôn Gymru ynysig, Goronwy Owen, yn deud yn ei lythyr Ashley Morris nad oedd wedi siarad 10 gair o Cymraeg mewn 10 mlynedd. Felly Cymru ynysig, ond maes o law, tua'r un adeg ag y daith Morgan John Rhys draw yn y 1790, mi oedd yn ymfudo i America o Gymru yn dechrau cynyddu. Ac os ydyn ni'n symud ymlaen, hanner canrif eto, mi fys yna gymunedau Cymraeg bywiog yma yn creu llenyddiaeth Gymraeg bywiog mewn llefydd fel lle dyn ni heddiw yn Rio Grande, Ohio. Ond testyn Pennod arall. A wyddos di gyda llaw mod i wedi cael fy medyddio mewn capal Cymraeg yn San Francisco. Dyna chdi, darn o'n newyddion. Dy enni yn Los Angeles. LA do, ond os di fy medyddio yn capal. Fel ti fod yn ystafel yn y ffarm Americanaidd yma. Na. Felly, gret, felly Jerry, diolch yn fawr, oedd hwnna'n eang ac yn ofnadwy o ddiddorol. Rhaid fi ddweud, mae'r syniad bod Benjamin Franklin wedi cyhoeddi cyfrol Gymraeg yn fy nhicloi'n fawr iawn. Felly, diolch ti am hynna. Iawn. Diolch fawr i chdi, Jerry. Diolch, pwy da ni'n gorfod diolch iddo fo? NAASWCH, Dan, a Mike Michigan's Mark Michigan Tech. Sydd wedi benthyg cyfrifiadur i ni. Ar y funud ôl Felly, diolch fawr, a diolch i'r gynulleidfa am ymuno hefo ni. A gyda hynny, dylwn ni ddweud, mae Yr Hen Iaith, nes i anghofio ddweud ar y cychwyn, mae'r Hen Iaith ar gael drwy'r holl ffrydiau. Ond yn ar am. Da ni ar gael ar YouTube, dyma modd yn gwylio ni hefyd. Bydd Jerry yn paratoi talfyriad Saesneg o'r bennod hon ar gyfer nation.cymru sy'n werth i ddarllen. Da ni chwilio am Americanwr cyfoethog i roi arian i ni gyhoeddi fersiwn yn Gymraeg o hwn gan bod y cyngor llyfrau yn gwrthod cefnogi ni.
A felly, gyda hynna, gan ddiolch i'r gynulleidfa a gan ddiolch i chdi, Jerry, hwyl am y tro. Hwyl fawr.